Au thanai sal kisa sikango 10 tarik Jun 2024 salmari salo chini takuk umur komono John Jomatia bini umur ungkha 11 bosor bini langma arimani jompujula rungkhor private hostel lo bo je langma arimani kotok soroi thimani aboni nukhungrok tabuk buma bufasong bebungno kha khamjak joto lukorokno nai tongnai rok haksalni jotono kha khamjak obahani bisingtino जों tini nokbar news ni bisingtoi जों hanya hai norokni bwskango mangplik tubnani nangukha tini जों sokoikyaro killa blok bai ke khobjak kolongkai kaimi abongkha bilaikino amchai yaro kuthuk tahmla hastiuk hasuk bebak no hasuguno ombah ki tipra sarok jotono tangai tilai tongajajao kuthugo khlaiye obakino lekha pora rongsrungnani kolok kotorungnani bwsabutino yapiri barok laijak buma bukhasong hingka obakino rongsrungmani yagulono obaki bini langma umur komono sungsarong yakarnani nangkha takukjon obahani bisingtino जों tabuk sini lukorokni bagui जों chubamung kisisa health sanlaimani haikaba lukorok hamjagui bongni nukhungno teridin panda khlainani bagui kisisa je mansak khakwar khlaiye jottono borok chubamani abono जों kisisa bongno yaphanani bagui जों tini hanya hai nokbar news ni bisingtui nokno mangklik khunumani bagui जों maphayoka obahani puilano जों borokni je lukorokni je hamjagui takukjono khairukjagui chubamani no buma bufani thaniwo ang tabu kisa heli khairnai abni yagulo sabu chubakha aboni bungu kisang saklainani norok nukno kini kisa yasungai ketabuk takukjono norok hamjagui khairukjagui norok je mansak norok chubamani bwskango tongkho kotorma panda terudin panda ke teridin panda khlainani bagui borokni nok nukhungrok joliya asuk salphakyangkono tangai tui chalai tongjajao borok tabuk nukhungo bwsabutui thwimani bagui sungsarong yakar klangmani bagui borokni tabuk wana chinta khlailaijak chawi totra thangya thuimutri thangya khorok bomnani nukhungo tabuk wana chinta khlailaijak aboni bisingtui no norok khakwar khlai norok chubamani nokbar news ni bisingtui ang norokni bumung kisa saklai rwano norok je chubanai rokni bumung takuk Ajit Devbarma takuk jono chubakha takuk Obiram Devbarma bobo chubakha Sanjay Tirpura bobo chubakha Dharma Singh Jomatia bobo chubakha Sunil Tirpura bobo chubakha Mustan Jomatia bobo chubakha Bijay Kumar Tirpura bobo chubakha Ranjit Devbarma bobo chubakha tei Salangdi bobo chubakha ge koijonani bung sajaka borok khakwar khlaiye takuk jono chubalakya borok bwskango kotorma tongkho norok chubana musungka hangke bwskangni tabuk July mas nuglena teridin panda 7 tarik July mas ni 7 tarik 2024 o salmari salo borokni panda ungnai takuk joni norok khakwar khlaiye jara nai tongnai rok norok chubana musungka hangke chini oro number jak tongo GPA number skim tolao norok chubai manai o number tuino norok busuk jor tui chubanani musung जों norokni chubamano o pandani salo teridin pandao जों phunugunai norokni je chubamano जों yapapayunai tei norokni mung saklaijaknai tei kaisa kokho bahaise norokni jokhonte je chubamani bumung bai bo kaimini norok chubakha o kaimini bumung bu kisa link khairdi hingka जों taibo srai srai ke saimanai kesung tabu kisisa buma buha jono kok sunglaina bo haike to hingka takuk joni buha bo haike to ang to nukhung to subjaya dini khai dini paisi kes ma tonga jawo kes besa prung tonga jawo bini rabar bagarawo ke samang khai ni kosto to ongha ke lukorona hanya hambai ronam sugo takuk jon Jomatiano hamjang bawite ani nukhungno khariyok ma bangoi chubamani bangoi lukorona hambai ronam sugo sabsa bole mane nong nukungo pai suda chuba paikya chuba paikya 3-4 jon aro ongkhana chubamani team rok chuba paikya kisa sai
chini mothani team kaisa suba paikha borok bo team ke borok je leader khen phaibi chungno suba kha Hingke tabuk nong nuk kungo suba fainai rok no norok tamo khaka hanjang no musu. chini mothani je leader group chungno bhaino ani khabai khunumani yaphawi borokno bo ambaima rogo ano kisisa nukhung cholai tongmono subamani bangoi Hingke nunglo tam sanai yoko jom. Ang sawan mo sumani ka ha lukuro sungno suwa mani bangun borona ang hamba ya pago an besani bangun juto boron koksa kono to babai ha boro suba mani bangun ang ban besan pada kisa pati kaja mano ang bakawo je nai tong nai ro juto na ang ya thiro si kono maya pana ang juto na kono bajawo an besani bangun suba mani bangun Hingke jarak suba nai rok no tiri din norok ni je pandawo kanyani bangun sabuk no. Kobogo ang jutono ano subana ipororo pai bai jati an besani pandabo luku bororo na ang jutono kobogo an besani pandabo pai bai jati Ombo kami kelai kaisa suba. kolong kai para Hingke blok ya killa gila na. Awa bai keno nuk kungo khaka changya mokuli mukti bai uibo phusa baya. Obhanya chini takhok tei bukhok chong jotono khaganang rok. Tam khe phai borok phusaiman mokoli muktinyo obhaken subamani bisingtinyo borok mokoli muktinyo phusanan chesta khaki.